El vino y el corcho tienen historias de tradición. Desde que se usó la botella, el cierre natural ha sido el corcho. Le liège est indissociable du vin. On se sert un verre de vin, on peut le observer la couleur du vin, on peut le sentir, on peut le mettre en bouche, mais on ne peut pas le toucher. Et le liège est souvent un moment de contact. We spend a great deal of time crafting our wines and trying to make them perfect, and the cork is the last thing that the wine touches. I soak the corks on Chardonnay, I let it sit overnight, I taste it and see the flavors that can extract from the natural cork. Si vous me demandez quelle est la définition d'un Château Margaux, c'est une bouteille en verre avec du vin de Château Margaux produit ici et un bouchon en liège. Je veux dire, pour moi, le bouchon en liège fait partie du produit. When you look at the oxygen exchange in this wonderful final product, we see it's best expressed with a natural cork closure. En cambio, el corcho le da y le mantiene en vida y le permite pasar la vida dentro de una manera muy naturalmente inteligente. Cioè, il sughero garantisce la qualità e maggiormente l'evoluzione della qualità. As a winemaker, corks help me sleep better at night. It allows the wine to continue to evolve in a way that it's going to be delicious in 5 years. And if you're making a big, high-end Cabernet, it's going to be delicious because of this cork stopper. The cork kind of shepherds the wine through the aging process, and it's the guardian for the wine, but it's also a part of the aging process as well. Nothing ages the same way as a cork, and nothing has the lifespan of a cork. Il n'y a rien de mieux qu'un grand vin avec un grand bouchon. Ça donne une symbiose extraordinaire. Et on parlait d'émotion tout à l'heure. Ouvrir une bouteille qui a 30 ou 40 ans et tirer un bouchon magnifique, c'est de l'émotion et c'est un grand plaisir. You know, I think you can't really separate the history and that we have and the romance and ceremony around using corks.